Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salut tout le monde. Donc, on a fait quatre questions de QCM pour la leçon de la logique. Donc, on va traiter maintenant la question 5. Donc voilà, on a un groupe de coureurs. C'est chronomètre, c'est temps. Voilà. TC désigne le temps en secondes du coureur. C'est dans ce groupe, Valentin et Chloé ont réalisé le meilleur temps de 47 secondes. Tom est déçu car il est arrivé troisième avec un temps de 55 secondes. À partir de ces informations, quelles sont les assertions dont on peut déduire qu'elles sont vraies? Donc, هذا جروب ديال العدائين دونك ما عرفناش بالضبط، ما قالوش واش 3 ولا 5 ولا on ne sait pas. قالوا باللي الأول اللي جا، يعني الوالد اللي جابوا، يعني تكلاطاو لي بروميي سون فالونتان et شلوي. دونك جابوا 54 دونك 47 اللي هي 47 secondes. دونك والtroisième طون طون est déçu يعني ما نجحش دونك بحال قلتي فات، يعني ما جابش داك السكور اللي نورمالمون خصو يجيبو. جاب 55 دونك il est arrivé 3e. جا هو 3e، يعني هذا البروميي فالونتين شلوي 1er بجوجهم 1er و2e دونك بجوجهم 1er دونك 1er و2e كيتسموا لي 1er بجوج و3e واحد 2e نورمالمون هما هاد اللي جاو en même temps، هما لي 1er هما لي 2e. دونك طون سي ال3e. Il est arrivé 55 يعني entre هاد les 2 ما كاين حتى حاجة فوالا. سي هي كورور تي سي هي لو طون ديال داك الكورور فوالا. هنا قال لك فغي دونك كيل كو سوا سي appartient à سي، يعني أي كورور من داك الجروب ما عرفناش شحال فيه، واش 3 ولا جو نو سي با ولا يقدر يكون supérieur على 3. قال لك كلهم عندهم فوق من 47. وي supérieur على 47 47 بوركوا؟ حيت الميور فيهم جاب 74 سكوند، يعني جاب 74 في السكور. لي زوطر غيجيبوا أكثر منه، يعني ما غاديش يجيبوا باش يدوب، يعني داك الباركور نورمالمون غيضربوا فيه أكثر من 47 47 الفوق. دونك سوبيريور على 47 ما كايناش سوبيريور ستريكتومون، حيت كاينين شي واحد يجابوا 47. دونك هذا سيت assertion elle est cette assertion est vraie. Cette assertion est vraie. Très bien. Donc حيت كاين 47 47 47 55 les autres non. Donc deuxième, il existe un C entre appartenance tel que TC, donc le temps ديالو كاين ما بين 47 و 55. Impossible. Pourquoi? Parce que le premier ou le deuxième sont Valentin et Chloé. Ils ont un score de ils ont un score bien, ils ont un score de 47. Voilà. Donc 47 47 اللي تابع مباشرة هو 55. دونك entre 40 47 strictement et 55 ما كاين حتى شي واحد، وهما كاتبين il existe donc faux. Très bien. Donc pour la question, bien pour la section 4, on va voir. Il existe un C appartient à C tel que T de C strictement supérieur à 47. كاين شنو هو طون؟ طون جاب في السكور ديالو 55. دونك 55 il est strictement supérieur à 40 47. هنا كاتبين il existe ماشي quelque soit au moins il existe. يقدر يكون 1 2 3 on ne sait pas. Donc ça c'est vrai. Très bien. Pour la question 7 ou bien pour la question pour la question 4, c'est-à-dire la session 4, quel que soit C appartient à C, T de C inférieur à 55. On ne sait pas. ماشي nécessairement. إلا كان هاد الجروب سي فيه غير 3 ديال لي بيرسون 3 غير 3 دونك راه كاين 3 دونك كلشي صار من 55. دونك جوج نجحوا والاخرين جابوا 55 دونك ولكن هنا ما كاين والو على ذاك دونك اون نو بو با كونكلور. دونك يقدر يكون، يعني يقدر يكون الرابع والخامس والسادس والسابع الله اعلم. واش هما جابوا كلهم 55 سكوند الله اعلم. الا فيهم واحد جاب اون نو بو با كونكلور. دونك هنا اون جينيرال سي فو، اون جينيرال سي فو. ولكن particulièrement si c'est إلا كانوا فيه 3 هذه راه فري باسكو كلشي جاب أقل من 55. ولكن إلا كان هذا الجروب فيه أكثر من 3 الناس، مثلًا نقولوا 4 وهذاك ال4 جاب مثلًا 57 هذه فaux. ولكن إلا كان ذاك ال4 جاب 55 هذه فري. دونك ça dépend. هنا ça dépend.
نقدر نقولوا أنه ça dépend le groupe كي داير. En général faux et vrai ça dépend le groupe. دونك هذا حاليًا on ne peut pas conclure puisque ما قايلين والو على هذاك غتكون en général c'est pas vrai en général. En général c'est pas vrai donc faux. En général. يعني نورمالمون الكيسيون ما خصهاش تكون بحال هكذا خص يكون بيان ديتاي حتى هاد الكيسيون كلهم شنو نقول لك، ما كانوش فيهم نقدر نقول ما كانش فيهم واحد الإشكال. هنا كان واحد الإشكال كبير اللي ما عرفناش أن السي هاد الجروب سي واش فيه 50 بيرسون واش فيه 100 وهادوك لي 100 واش كلهم جابوا بحال طوم ولا قل من ولا أكثر من طوم، إلا جابوا أكثر من طوم هادي راه فو، جابوا بحال طوم دونك راه كلشي هادشي فري. كانوا غير 3 بيرسون هادشي راه فري. دونك غير ردوا البال ديالكم على هاد لا كيسيون. تقدر تكون فري بارفوا. Ça dépend. En général, إلا بغينا نخدموا يعني généralement on veut faire c'est-à-dire si on veut faire une vraie démonstration, خصنا نتريتيو les C. Ça dépend si c'est est un groupe qui contient 3 personnes, ça c'est vrai. Si c'est un groupe qui contient plus que 4 واحد فيهم جاب au moins جاب un score de supérieur à 55 هذه vrai. Ainsi de suite. Donc هاد la proposition إذا كانت دونك في هاد لو كا إلا كان النومبر كمان supérieur strictement à 3 مثلًا نقولوا 4 وهذاك ال4 ما جابش 55 إلا جاب 55 هادي راه vrai نورمالمون خصنا نديرو vrai ولكن إلا جاب أكثر من 55 راه faux donc en général هادشي n'est pas précis إلا بغينا نديرو démonstration خصنا نتريتيو l'ensemble سي شحال فيها واش فيها أكثر من 3 إلا كانوا فيها 3 هادشي راه vrai غنضربوا على فوق تكون vrai إلا كانوا كبر من 3 واش هادوك كبر من 3 كلهم جابوا واش شي واحد فيهم جاب سكور كبر من 55 إلا شي واحد فيهم جاب سكور كبر من 55 غنقولوا بلي هادي راه فوق ما جاب حتى واحد فيهم سكور ستريكتومون سوبيريور 55 دونك كلهم 55 غتكون هادي vrai دونك ردوا البال ديالكم على هاد لا كيسيون. Maintenant on va faire la question 6. Quelles sont les assertions vraies? La négation de quel que soit x strictement supérieur à 0 et ln de x inférieur à x ما كنهضروش على واش هادشي فغي ولا فو كنشوفوا لا نيغاسيون ديالها واش هادشي فغي ولا لا لا نيغاسيون ديال هادي نورمالمون هي il existe x strictement supérieur à 0 et ln de x strictement supérieur à x donc il existe x inférieur donc faux donc خاصها تكون هنا فوق donc normalement donc هادي فو نورمالمون خاصها تكون supérieur strictement 0 باش تكون فغي هنا نورمالمون خاصها تكون strictement supérieur à 0 donc هاد نيغاسيون faux donc la négation c'est faux. La négation c'est faux. Bien la négation c'est fausse. Deuxième, la négation de il existe x strictement supérieur à 0 ln de x carré différent de x. La négation ديالها هي quel que soit x strictement supérieur à 0, voilà, ln de x différent donc égal. ln de x différent, l'inverse ديالها هي égal. Donc ln de x carré égale à x. Donc ça c'est vrai. Voilà, ça c'est vrai. Toujours l'inverse de quel que soit, c'est il existe. Donc نديروش inférieur. إلا كانت حداها existe ولا quel que soit ما كنديروش هادشي. Voilà pour la question 3 ou bien pour l'assertion 3. La négation de quel que soit x supérieur à 0, il existe x supérieur ou égal à 0. Ah, c'est bon. Exponentielle de x supérieur ou égal à x, non, on dire exponentielle de x, l'inverse d'elle, il y a strictement supérieur à 0. Strictement, ماشي inférieur ou égal, strictement. Donc, هنا كاين la faute. Donc, غتكون هنا strictement. Non, غتكون strictement. Donc, ça, c'est faux. Pour la sertion 4, la négation de il existe x strictement supérieur à 0, exponentielle de x strictement supérieur à x, donc quel que soit x supérieur à 0, quel que soit x supérieur à 0, exponentielle de x inférieur ou égal. Donc, il faut inférieur ou égal. Donc, ça, c'est faux. Donc, on a fini. Donc, les questions qui suivent, on va traiter
les questions qui se suivent, on va traiter la question ou bien les questions plus délicates. Donc, c'est-à-dire le niveau va être un peu délicat. Donc, إذا انتهينا من السؤال السادس. Donc, on va traiter les questions qui suivent إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان أي بروبليم ولا أي إشكال ممكن تديروه في كومنتير. في أمان الله.